Jotono no phai kaham, ani channel o jotono lamsogo, hwnkhe je kwtal phai tongkha subscribe khaina di. Chini sabrwngno share khailai di, naithokjak hwnkhe like khai rwdi. Hwnkhe tini tabukni norok thumbnail title nugwi sikhana, walaimani, kunu walaimani yamo. Hwnkhe kha thangsaklaimani din ba sal hai wngkha, miyaphoro masa video khailaiha. Miyaphoro bo, miyaphoro mangnwi khailaiha, hwnkhe sorry rok salailaiha, jotono tabuk clear. Ta walaimani din bo wngliya, bo walailiya, walaimani ya. Entertainment bai hwnkhe borokno kaham kok, borok kaham kok samani ani bwkha bo tongthokha, hwnkhe bo o ta ata song tei aphrai masa ba phurai haita. Hwnkhe video chengya kha swkang doro doro khe subscribe khaina di, like khai di, comment khai di, share khai di. Hwnkhe B1 Vlog Jamatia bo ano hai tongmani saphi, o saphi question ang khaimani no bo answer rwlaha, tak bo ang bono hai answer rw phisnai tei bo busiya kho ba kisa no. Hwnkhe tabuk haini hai video challenge ni bla video chengya kha subscribe khaina di. Grako. Thok thik. Phimo khe boro bo Jamatia bai Bru boro phelaiye, tini o thangha, kongthai bara omo de khe phelaiye boro to mani kau ya. Mami khe jati juda hwnkhe kau juda himo de khe mchi kromayo. Aro bo ye bo ang kauthai achuk sakromono, jotono ma siri phimse, rapist le rapist. Atano bo khulumna ha, no hai kok samani bagwi, kaham khe kok samani bagwi joto mililai tongnai. Hwnkhe tei kaisa video nailai phisnai ta, dara ko. Abono twiye oro de chini takhu Jamatia rok phano ang no chaya ha. Hukra chwrai joto ano naislek paino tha, aro khe mi norok bwskango ang khoma saini phaimse, aro mi ang bwskango no bwdwi ma kok rok pho sa siya. Aphuru le aini ging samani ta tei o aini ging no ang control khe rwk maya thangma bo panda o ang kok hamya phano sa ding ha. Aro mi chini mkhuyuk song norok joto Jamatia bwrwi rok no ang ta kri di, ang pho keha borok just normal se. Nono phurai o aphai no bo hambai. Nwng hai khe kok samani bagwi tei walai soklaimani koi ni koi wnglaimani bo nangliya, ebo ta walai lai sidi. Hwnkhe aswk ready, one, two, three, thok thik. Abo hwnkhe no entertainment sido, entertainment omo sudu walaimani kaijak wngliya, sudu entertainment hinwi wansuk lai di. Hwnkhe nwng bo B1 Vlog Jamatia bo ta joli di. Hwnkhe omo just entertainment, ang entertainment ni khaimani se. Nwng bo ano sala ha, swngna ha, yang bo tabo reply khai rw phino. Omo walaimani ya, nini bo wansuk di. Hwnkhe dara ko. Thok thik. Ei, yang phadi. Omo bo daga. Rang rokar di, rang, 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 rang kwrwi khe ano ro, rang rokar di. Kwrwi de, rang kwrwi de sade. Rang kwrwi. Ehe, ano ro kwrwi ja, ano kisa rokar di, 2 lakh se. Ha. 2 lakh se rokar di, dada, ha. Rang kwrwi de, rang kwrwi de sade. Ano rang kwrwi, ano ro 2 lakh se ang nango, dori rokar di, dada. Ano, dada, nwng ba Shillong o se player sui tong hwnle, hakhe da, hakhe da broi tong, dada le hakhe tang di dada, ano bande rwna hakhe dada, ang thang sinai. Sakla buphayung, jotono no ang respect rwdi hinwi saya, bwrwi no se respect rwani swrwng di, je kaham rwno. Bolte nwng kok samani khwnai ni di le. Jar soina chole bwrwi rok jar soina. Khwna ha. Khwna hwnna bwle kaham khe. Hwnkhe tabuk sai khwna hwnwi. Nwng le hakhe kok sao hwnkhe ba. Hakhe no. Nwng khwnai paile ha. Hwnkhe ba hakhe kok sao hwnkhe ba har khe kok ta sa di. Nono sama se. Bo si tei last o nwng video ano swnai rw phila ha. Bo hwnkhe bo twma hisab phikha. Khwnai nai di. Bo hai tongmung tongnai no ang respect romya da. Oh, hakhe bo kok sa phio. Oro hwnkhe no kaham nini ta nini video no, nini video haya hwnmani ya. Omo kaham bo tongo, hamya bo tongo nini oro ta. Nini word si hai saka tola, saka tola, saka tola khe thango nini word, nini word kok samani ta. Nwng je kok samani saka tola, saka tola si. Oro kaham khe kok sai thangwi, oro hamya khe thangbai philangkha, oro kaham khe thangbai philangkha. Nini kok line pain si kwrwi. Hai direct hai i sama ya, kok sama rok si siya. Hai mili malang singkhe nwng ba. Hai khe no nwng mano reply rwnai, bo tong samani sai khana, nono bujogwi sai khana, nwng kisa bujogo, buchi yang tong ha, bono ang buchi rwi sai khana mani si. Buchina ha. Hwnkhe nwng reply khai muchung phila hwnkhe ba khai phidi tei mano doubt tong, nwng saho phidi ang. Tesa sila hwnkhe ang je simani mote sai khna nai ta. Ang nono jotono no respect rw di hinya bole. Tamoni hwnle nwng video aphuru phunuk ha, video hamya. Dabo bo kaisa bwrwi ba nuklang tongo, bo taima tongma bwrwi rok ba. Nwng ba rok hwnwi swngo. Ani bagwi ni kok banglaimani, o je ata kok sai da kok ma tisama ha, bo bo Jamatia rok hwnwi sawi nwng hai khe jolijak nang bole. Nwng hai khe jolijak tongma, nwng bo hai khe jolijak thang bole. Rok hwnwi tongmani rok hwnwi na hinwi jolijak thang bole. Nwng borok aphuru bono kok tikhlai liya. Nwng kok si saboni tesa sujak khe miya aphuru hwnkhe nwng ang bai hwnjak sraui waismani kok kisa kaha khe sai thang hwno. Aswk kokno utro patra khe sathaliya. Ebo tai khe nwng swrwng thangdi, nwng kok samano tesa swrwngjadi sakla. Ang nono bwta wngwi koiwi tesa swrwng thangdi. Hinkhe aphano nwng ano jol jal hinkhe ba hai swngphi ta, haiya de. Hinkhe aswkno nwng swng muchung phila hinkhe ba swng hophidi dara ako. Narwk swngjak sakla ako, buphayo. Dara ready, one, two, three, thok thik. Hinkhe jodi si Tiprasa wngmani khe subscribe khaina nai, like, comment, share khaidi. Dara ako. Aswkno ang tini kisa samung rok ma khaini, ang bo samung khaima tongjago, omo just entertainment sakla, nwng bo ta joljadi, ang bo joljaya. Omo walaimani kunu wngya, dari last. Hinkhe jotono kaham tongdi, jotono no narwk swngjak, ha? Hwnsnai no bwla kwbwisa chano bwla hwnsnai, hwnsnai kwbwisa chano dara ko. Ready, one, two, thok thik.